ngangथोखिबा वासे कहिनो खंगदबन ngangleidaba wato hanglaba kanda nachinda ngangथोखिबा wato khangkan aiga kaina khibagi namitagi mitlu pirang ama nangna sintaraklabadi nangna ibu sung nusikhide haina aina lawgani punsi chupa nang nungaina layuko kaptana len mga maoibiyu namirai biraba tungsida ngasi isak nakli thamoida ningamdaba michak kari ira lanjakiduna nangna ibu mirai biriba ahin bai wakhalda prabha nusiba oi khari madi lamlan biyamagi machitana kai harwa thamo